So, guten Abend. Oh, hübsch. So, hallo Leute. Also jemand rum ist. Bin jetzt da mal am ein bisschen rumstreamere. Kommt noch ein bisschen Setup am Testen. Zwei Monitore. Auf der einen Seite das Spiel, so mein Video. Überlegt. Eigentlich ein bisschen der Kompi auch noch. 100 mal über. Probiere testen. Probieren geht wieder kapieren, oder wie hat's geheissen? Irgend sowas. Noch mal ein bisschen rumscheppern. Ich den hier tue. Hä, wobei. So spannend ist das jetzt auch wieder nicht. Gut. Dann schauen wir mal, ob wir noch einen Rehfuchs anbringen. Wo ich den Stream auch gar kann überwachen. Ich sage in der Praxis, also was ich gemerkt habe, wenn man in der Vorschau rein ist, der Livestream-Vorschau, schafft man es eigentlich nie. Also was ich wissen wollte ist, wie man erfolgreich Und jetzt will ich den Satz fertig machen, aber vergessen. Eben, ich gehe normalerweise eh noch den Kanal, was ist jetzt los? Läuft der Stream? Stopp. Eigentlich müsste der Stream laufen, ja. Ja. Out. Das will ich noch leicht anpassen. He? Ja. Out. Das will ich noch leicht anpassen. He? Ja. Ja. Out. Das will ich noch leicht anpassen. He? Ja. Also die Akustik steckt in einer Endlosschleife. No. Oh, àn der Sàch langsàm wìdder e chli nächer. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Oh, àn der Sàch langsàm wìdder e chli nächer. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Àlso, wenn ich jetz eppis säg, schniff ich eppis àb. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Àlso, wenn ich jetz eppis säg, schniff ich eppis àb. Nei, i hàb d'Lautstärki. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Àlso, wenn ich jetz eppis säg, schniff ich eppis àb. Nei, i hàb d'Lautstärki. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Nei, ich hàb dàs Echo. Àlso, wenn ich jetz eppis säg, schniff ich eppis àb. Nei, i hàb d'Lautstärki. Jetz mues i mr chùrz d'Akustik ìwwerprüefe. Ja, also dàs mit parallel dezü ùff'm gliiche Computer live luege, dàs seh i nöd. Seh i jetz würklich nöd. Mues mr ùff dr ànderi wechsle. Ùn nochmàl drispringe. Gämm'r dem e bitzli Lautstärki. Scheint, aber es wird schnelle. Doch, doch, doch. Hallo. Filter, Noise Gate. Gehen wir zurück da. Gut, mal schauen. Also, das kann nicht schaden. Wenn ich die Discord-Lautstärke grundsätzlich nicht zurück tue. Ja, da sind wir schon mal gewesen. Upsala. Wird schwierig, da irgendwie zu finden. Ach so, ja gut, ganz abstellen muss ich jetzt auch wieder nicht. So. Ah, Techniker am Küngeln. Feine Einstellung von dem Ganzen. Hat manchmal eine Nase. So. Also. Da liegt doch sicher noch etwas, komm. Bottichübel auf rotem Grund. Was da zu holen? Ja. Kühle, Kühle, Kühle. So ein Millienli. Raumschiff ist teuer. Jetzt fliegen wir nochmal in die Richtung und schauen mal. Der Planet ist als solches nicht ungemütlich. Jetzt habe ich das Spannendste, was mir schon in die Finger gekommen ist. Ups. Schmeißt du mir jetzt? Doch was. Ja, ich gucke praktisch drauf. Ich gerade gedacht, wo sind die Viecher? Das Viech gestochen da. Das ist doch wieder der Viech. Holla, weiß nicht, ob man den Traktor gehört, wenn er dort vorbeigefahren macht. Ja, wir sind auf dem Land, aber wir haben geschafft. Ah, das gibt's auch noch in gross. Der Einzige, der irgendwie im Moment nichts Gescheites tut, aber ja. Das sind die Nebenwirkungen. So. Gegangen. Es liegt etwas. Ich will es nicht. Jetzt hat er gemacht. Durchgescannt. Schon sitzt. Aha, der Kollege da, der wird wahrscheinlich selber kommen. Und oben. Richtig. Ja. Was, die fressen doch ein bisschen alles, was liegt. So. Doch gerade mal das machen. Units received. Units received. Buchhaltung nachführen. Units received. Units received. Units received. Units received. Units received. Units received. So. Bin ich mal aus purer Neugier. Machen wir noch mit der Kamera um Ampel. Ja, nee. Weather warning. Incoming storm. Was? Jetzt machen die noch einen auf Sauwetter da auf dem Planet. Die haben schon gemeint, das sei ein gemütlicher. Ja, wobei Wetter. Ich meine, ja, auf die einen Seite ist Wetter noch nervig, aber auf die andere Seite ganz ohne geht's auch nicht. So, ah, sieht man noch nicht gescheit, hä? Jetzt noch wollen schauen, ob ich es schaffe. Die Kamera. Ups, Clip. Ah, jetzt sieht man den. Ah, nee. Ja, das ist nicht so wirklich gescheite Aussicht. Scheint und schifft jetzt auch. Sachen gibt's. Steiber. Ist klar. Was bei strahlendem Sonnenschein. Und wir fliegen. Ich weiß, ich werde schon wieder auf. Spaß. Spaß verderben einfach. Ja, Kollege. Wo ist er? Warten wir mal wenigstens, bis Sauwetter vorbei ist. 4 von dieser Sorten auf der Pelle, das ist nicht so das. Nein, ich glaube, da kann ich ein bisschen auf Distanz. Ja, jetzt landet schon einmal, das ist wieder schwierig. Eigentlich nicht zum Tipp. Ich würde eigentlich diesen Punkt schon noch anfliegen. Das ist aber was anderes. So, was soll's. Da wird jetzt wieder zum Spaß an der gleichen. Kumpel. So. Die Viecher aus Distanz noch reinnehmen. Rauchige Form. Medium, aber muss man ehrlich sagen, solche Strukturen gibt es normalerweise nur, wenn schon mal jemand da war. Abgebaut hat, das wäre das erste Mal. Nö, das war meins. Der Algorithmus da wohl ein Loch reingeschossen. Ja, quietsch. Ah, die komischen Geräusche. Jo. Spoiler-Alarm und so. Naja, ich weiß, was gewünscht ist. Ach, das. Tja. Plutonium haben wir zwar nicht zu wenig. Das im großen Ganzen. Da einer selten Mangel leiden. Weg. Jetzt wieder rum. Wo ist jetzt das Viech? Da war ich mit Lust vergangen, mich zu fressen. Das erste Mal, dass es dann da kommt, ich sag's doch. Vieh könnten wir es auch schon erledigen. Nicht ohne. Muss man sich bewusst sein. Ja, ich meine, muss also nicht. Da heißt das immerhin Normalmodus. Bei anderen heißt das irgendwie Anfänger oder Vollpflumen oder Pfeife Spezial. Ups, ah, schau jetzt da jetzt Viecher. Ach nee. Das hier verdrillt am Aufladen. Also Bösartiges. Also mal eindeutig. Units received. Units received. Ich das wisse. Spielerei mehr da. Ah, was für ein friedlicher Planet. Units received. Units received. Ja, so Sachen kommen vor, da leichte typische Verirrungen. Jetzt machen wir 39 Minuten. Ja, gibt es eigentlich viel Flugsimulator Let's Play? Naja, ich meine, da setzt man Kurs ein bisschen zu viel. Übersetzt. Ist nicht. Okay. Ah, na, das hätte jetzt aber so nicht mehr so viel gefehlt. Weather warning. Incoming storm. Das ist auch Wetter in Bienen, kann ich mal probieren. Ich kann mich auch 60 Grad erinnern. Jetzt mit minus 30 nicht gerade aus der Säcke kippen. Komm schon. Athletik. Ah, das ist mein zweiter Vorname bei der Weitrennen. Vettel. Das ist ungefähr jedes zweite Wort bei der Bike. Sieht es ehrlich gesagt technisch alles mal spannend aus. Im Harry. Spoiler Alarm. Speziell. Eingehakt. Ja, schnell. Units received. Technology recharge. Da. Noch ein bisschen. Ah, Uh-oh. Ja. Technology recharge. Fett steht da noch drauf. Ich weiß jetzt gelernt, dass ich kann nicht starten. Da keine Kiste rum sein. So nicht. Units received. Das Undiscover machen. Na, der Adrenalinausstoß bei dem Spiel hält sich immer noch in Grenzen. So, jetzt spielen wir da rum. Kollege. Tja. Units received. Units received. Units received. Units received. Units received. Hm? Zurück zum Speichern. Units received. Units received. Das da oben. Ah, jetzt. Ja. Die unten. So. Baumschalten. Weather warning. Incoming storm. Temperature levels stabilizing. Je, im Sturm ist das. Oh. Machen wir nochmal. Weiß noch nicht so recht. Product constructed. Technology recharge. Product constructed. Technology recharge. Technology recharge. Mal einen Blick aufs Wetter werfen und aufs echte Wetter. Und das ist schon draussen. Ist uns auch immer noch nicht ganz recht. Ups. Willkommen bei GTA 5 Weltraum Edition. Sachen ab. Muss der weniger oder? Ah, jetzt müssen wir kurz landen, glaube ich. Da aussen schlägt das Zeug an die Wände. Ah, Mann. Ja, ich muss glaub mal um die Hütte spulen. Und schauen, dass so verschiedene Fenster und Türen und so heben. Ich muss jetzt doch noch schaffen. Ja, zu fliegen da. So, ich darf den Wirt hinten einmal ins Raumschiffli. Kurzen Moment. Ja, da macht es noch real existierenden Sturm von außen. Wir jetzt doch einmal kurz müssen dem widmen. Und ein bisschen auf allen Seiten hat man da Zeug, Fenster und Türflügel und Fensterflügel und Tore gehauen. Komm jetzt. Ah, ich hatte irgendwie das Gefühl, die hätte ich noch nicht gemacht. Nein, das ist alles grün. Ah. Wunderbar. Moment, Erratik. Nein. Units received. Units received. Alle abgegrast. Das ist jetzt nicht direkt ein Spoiler da. Weil ja. Aktiver Livestream seit 7 Minuten steht da auf dem Ding. Bin jetzt nicht ganz sicher, dass ich erst 7 Minuten dran bin. Das mag ich ehrlich gesagt zu bezweifeln. Ich weiss nämlich, dass es etwa 6 war, als ich angefangen habe. Ja. So. Units received. So, den muss man eigentlich gar nicht aufbrauchen. Das ist durchaus eine Konstante im Spiel, dass es eigentlich mehr Warum hat, als man braucht. Und wenn man da jetzt irgendwie Permadeath würde spielen, sieht es möglicherweise anders aus. Schoggi zum Frustessen. Zumindest die, die jetzt das SRF die Wendung haben. Oder die Aufzeichnung vom letzten Montag, die können jetzt mit dem etwas anfangen. Thema Gamen, solange schon. Ja. Mal ein bisschen Aussicht. Spielverderber. Das ist ein friedvoller Planet. Ja. Temperature levels stabilizing. Wieder mal in einem anderen Planet. Was ich auch noch nicht ausprobiert habe. Drive anschmeißen. Im Hyperraumsprung. Und der richtig glückt. Irgendwann der nächste Termin kommt. So der nächste Sternmeile. Das einigermaßen realistisch wäre, wäre halt etwa 200. Sie haben nicht unbedingt etwas bräuchte. Ich muss eigentlich sagen, es ist auch nicht ein Sternsystem, wo man jetzt komplett zurückhalten. Spezielle Sachen. Muss nicht um alles in der Welt angeflogen sein. Wenn es gerade auf diesem Planet ist. Muss ich noch geschwind eine Welle reinschneuken. Mal machen. Was ist denn los da, ne? Das ist der Hinweis. Ich brumme ja ein bisschen im Bart. Wow, jetzt hat man Stock. So. Bin ich gerade am Ziel vorbeigeflogen. Was die Stimme betrifft, ist es ein bisschen insofern ein bisschen doof, dass ich kann höchstens probieren, das Mikrofon richtig näher anzutun. Bart, das wäre. Oh, ja, Landing Area noch. Es muss so sein. Zack. Jetzt gehen wir mal kurz da rüber. Ja, also die Stimme, man kann das Mikrofon auf Maximum tun. Aber ich sehe es also auch, ich muss vielleicht einen Mikrofonbooster oder so irgendetwas rein tun. Ah. Ich habe viele Einstellmöglichkeiten. Ist ein bisschen lauter. Ja, was Verpixeln betrifft, ich bin nicht genau über den schnellen. Meine Internetleitung an Anschlag kommt. Ist letzten Endes nur ein VDSL. Und außerdem stürmt es draussen grad. So gesehen. Ja. Können über 100. Ach so, ja, Moment. Dann muss ich aber da hingehen. Nein, nicht da hin. Ist da gemeint? Aber das wäre notabene grad noch so etwas. Weiß gar nicht. Ja, das sieht man jetzt, aber wieso eigentlich auch nicht? Da haben wir die Lautstärke. Wenn ich jetzt auf Aufnahme könnte gehen, hä? Da werde ich bitte mit eigentlich die Aufnahme sehen. Ja. Ich bin jetzt grad im Moment am Rätseln, wo denn die Einstellung ist, von wegen. Ah, Aufnahmegerät, ja, das geht der Sache und der Sache immer noch näher. Eigenschaften. Pegel. Ah. Jetzt hätten wir 100%. Aha, ja, im OBS. Ich weiß jetzt nicht. Ich gehe jetzt da mal bei der Also Mikrofonverstärkung da auf Windows-Ebene ist ja nicht grundsätzlich falsch. Aber was ist, also was von wegen, jetzt Moment. Schauen wir mal. Auf dem Zara bin ich eigentlich schon. Ah ja, ich sehe schon, der Pegel ist doch schon ein Zacken höher. Aber unter Eigenschaften kann ich da überhaupt nichts mehr einstellen. Da kann ich nur grad sagen, welches Gerät das er soll benutzen. Nein, also das sind die Eigenschaften vom Mikrofon da. Also im OBS bietet mir da nicht wahnsinnig viel an. Ja gut, jetzt rede ich auch bewusst ein bisschen Leute. Ich muss sagen, während dem Spiel bin ich natürlich manchmal ein bisschen am vor mich einbrummeln. Gibt's einen Verstärkungsfilter? Ah, Gain gibt es noch. Jetzt schau ich das einmal an. Wenn wir sonst ja gerade mal live machen, wenn wir da an der Technik-Session sind kurz. Wenn ich den Gain jetzt aufschraube, dann wir den mal da rein. Ups, ja, jetzt sind wir glaub schon leicht zu hoch. Ungefähr da. Ja, jetzt würde ich sagen, mehr würde ich mit dem Gain nicht mehr rauf. Aha, nicht das Zahnrad. Ja, wobei mit dem Gain habe ich es im Großen und Ganzen reingekriegt, würde ich sagen. Mal einfach schauen, dass es nicht übersteuert. Gain ist immer ein bisschen gefährlich. Nehmen wir noch so ein bisschen 2 Zettel zurück. Wàs hää'mr denn sùsch noch? Da han i nur noch en Knopf zùm stùmm schàlte. Na guet, überstüren ìsch normalerwies e chli eklig. Persönlich fìnd ich dàs jetzt. Ich düe ja 4,1 düe i mol de Gain inne, ja. Àlso wenn i jetzt normal redde, sott i's nümme überstüre, ja. Àlso wenn i so redd ìsch es z'viel hein. Àwer wenn i jetzt eso e chli ìn mim Bàrt innebrummle ùn lieslig redde, dann geht's ìmmer noch so ìn de Mitt irgendwo. Überschrìft Mixer. Überschrìft Mixer. Han ich nìt grad aktuell nöd, ehrlich gsajt. Ich hää im Moment nìt s'Gfühl, dàss OBS es Mixer hegt. Da het's es Zahnrad, ja. Àwer dàs ìsch für Übergang. Untere Mitte. Ja, da het's es Zahnrad, ja. Dàs hää'mr vorhi gha. Ach, jetzt seh i's. Ja, genau, jetzt seh i's. Ah, da chönnt mr tatsächlich höcher gah, hein. Guet, also merci für de Tipp. Ich glaub im Moment laan i's mal mit dem Gain. Jetzt han i de Mixer. Ah, Mix heisst das, ja. Wahrscheinlich kommt beides ungefähr aufs Gleiche raus. Vielleicht han i sogar mit de Filter insofern Glück, dass i erst nach dem Rauschfilter verstärke. Vielleicht wird's ja sogar e chli besser. Ui. So. Also mal noch dahinter holen. Ich würde jetzt allerdings nicht sagen, dass das ein Planet ist, um meine Basis zu errichten. Wieso, damit der weg ist vom Dingsbums, vom Schirm, ja. Hat man immer die noch. Ja. Gerne. So. Technology recharge. Technology recharge. So. Goods received. Das Gürtelvieh. Ja. Eben ja, was verpixelte Bilder betrifft, da bin ich mir im Moment nicht so sicher, was ich da machen kann. Oder ob das im Moment das Problem ist, dass ich da auf Dual-Screen-Modus bin. Ob das die Aufzeichnung verschlechtert. Und mir fällt eigentlich nicht viel auf da. Ich würde jetzt eher sagen, dass es wahrscheinlich bei der Übertragung und Kodierung ist. Ja, also die Schärfe ist schon schlechter. Ja, im OBS ist es noch ziemlich gut. Aber na, wenn ich's jetzt da, wenn ich's überprüfe im YouTube-Client auf Android, habe ich schon den Eindruck, es gibt recht ab. Bleibt mir ja eigentlich nichts anderes übrig, als das Video, das ich so auflade, gleichzeitig auch wieder runterzuladen, um im Client reinzuschauen, weil sonst sehe ich den YouTube-Chat ja überhaupt nicht. Aber für die Internetleitung ist das natürlich alles andere als optimal. Ah, Bitrate. Ja, da habe ich relativ lang damit rumgeübt, bis es einigermaßen gestimmt hat. Das ist so auf Anhieb wirklich ein bisschen ein Haken. Jetzt, wo das Bild praktisch steht, habe ich es auf dem Client ziemlich scharf. Mit Bewegung wird's grad schwierig. Ja, wenn ich jetzt hier rumschwenke, Beleg warten. Ja, eben. Gut, das ist, ich habe noch den Sound Bett mit, das macht jetzt nicht besser. Aber ist natürlich, sobald die Einstellungen anfangen, schon ein bisschen etwas schrauben, kommt auf allen Ecken. Aber im Grunde genommen Ich habe halt den Sound noch eingeschaltet, ganz leislich vom Tablet her, damit ich weiss, ob überhaupt Sound kommt. Natürlich alles lauter gestellt, den Gain raufgetan haben, gibt es natürlich dann so Zeugs, also ja. Mal schauen, was haben wir denn da bei der Bitrate? Ah, da sind wir. Einstellungen. Stream. Ausgabe. Audiobit 128, Videobit 1500. Ich habe das Gefühl, ich weiss nicht, wenn ich auf 1600 raufgegangen bin, jetzt gerade was knallt. Ja, also, besser sieht es ehrlich gesagt jetzt nicht aus. UCP 18. Warte mal, ich suche mal. Einstellungen. Also der hat den Codec OSV. Da mal kurz schauen, also in Software wird es ja wohl nicht besser werden. Sagt man natürlich relativ wenig, da muss ich zugeben. Naja, hat da nicht gar so viel Auswahl, ehrlich gesagt. Wir könnten allenfalls mal auf Qualität optimieren. Ich weiss nicht, ob jetzt das direkt einen Einfluss hat. Wir müssten mal schauen, was mir Sunrise da eigentlich an Update-Geschwindigkeit gegeben hat. Das habe ich nicht einmal mehr im Kopf. Mo. Irgendwie kann man das nicht alles lesen im Fenster. Das ist ein bisschen durcheinander geschrieben, das Zeug. Ah. Das ist natürlich auch noch eine da. Ja, sonst muss ich vielleicht nochmal eine Session machen, das ein bisschen üben. Ja. Jetzt machen wir nochmal eine Runde. Naja, schärfer wird's jetzt, besonders scharf wird's so natürlich auch nicht, aber laufen wir mal, statt nur im Kreis rumzudrillen. Also ich finde, die Qualitätsoptimierung hat zumindest etwas gebracht. Bei mir ist es nicht mehr gleich unscharf, wenn ich mich da richtig schwammig geworden. Warte mal, da kommt. Ah, komm jetzt. Ich lasse keine Be Ziehst du ab. Die einen merken sich's amigs sogar. Ich wollte jetzt noch was näher anschauen. Jetzt geht du in einen Schneck oder jetzt guckst. Nein, komm jetzt. Ja super, manchmal sollte man lesen, was einem das Scanner sagt. Hat sich der nicht mehr bewegt. Ah ja. Ja, das Codec-Zeug. Ja, machen wir rasch in OBS. Stellungen. Ja gut, eben was Codec betrifft, muss ich natürlich auch sagen, ich bin nicht so der Hirsch und darum kommt's unter Umständen auch nicht besonders gut raus. Ja, da Ausgabemodus einfach, das ist richtig. Ja. Kann man jetzt allerdings in dem Moment auch nicht ändern, mit während dem Streamen. Naja. Und da gibt's natürlich immer etwas zum Optimieren. Das ist jetzt auch grad sehr hilfreich, da mal drüber redet. Das Problem ist, 1000 Optionen, wenn man die dann halt falsch eingestellt hat, dann wird's auch nicht wirklich so. Qualitätsoptimierung, ja, so genial ist es noch nicht, aber ja. Bitrate circa 90% Upload-Geschwindigkeit, ja, das muss ich mal nochmal nachlesen. Frage ihn eigentlich an. Dann hoffe, dass gegen oben noch ein bisschen etwas geht. Das Viech ist jetzt wenigstens harmlos da. So sieht jetzt das aus. Ich sate. Received. Units received. Ah, jetzt wartet's mir Runde. Weather warning. Incoming storm. Ja, aber Sturm ist tatsächlich Stichwort. Da aussen stürmt's im Moment so übel. Und ich glaub wirklich mal kurz eine Pause machen und mal ein bisschen schauen, von wegen Durchzug und dass man die Hütte da nicht abbricht. Kann ich da nochmal rasch auf Speichern? Ja, und zum Fenster raus, sowas. Ja, aber da würde ich mich doch einmal verabschieden und also danke für die technischen Tipps. QCP18 ist einmal so ein Hinweis. Zum Schreiber dabei. Das ist interessiert. Ich Treiber abgestellt. Also notieren wir das mal. C18. Nehme ich mal als Richtgröße und dann tue ich mal ein bisschen experimentieren. Da gibt's dann wohl irgendwie dann mal einen Kalibrierstream, weil irgendwie, vielleicht nicht auf öffentlich stellen, das ist ein bisschen langweilig. Ja, ich glaube, das Gewitter ist wahrscheinlich lokal. Aber so wie es gerade im Moment stürmt, ist eben so ein bisschen das Mittelding zwischen, es wäre schön, es wird durchblasen zum Abkühlen, aber es wäre schön, es würde meine Möbel durchblasen. Eben 15 Megabit Upload. Ich weiss es eben nicht genau, ob ich 50 vielleicht sogar noch habe. Ja, das anschauen, was ich habe. Kann ich ja mal ausprobieren, ich sehe schnell, ob's funktioniert oder nicht. Die erste Einstellung, die war mal zu gar nichts tauglich, dort hat's nicht gemacht. Da ist natürlich logisch, je schneller man sich bewegt, desto über kommt's raus. Ja, ist schon klar, dass der Upload der tiefer Wert ist, ist ja asymmetrisch, ist schon klar. Symmetrisch komme ich da vermutlich nur zu Mondpreisen über. Doch ein bisschen auf dem Dorf raus. Aber ich nehme an, dass der Glasfaserausbau vielleicht im Verlauf von einem Jahr oder so da einmal ankommt. Weil die einen Quartiere haben schon. Dann sieht's da wieder ganz anders aus. Ja. Aber also gut, ich wünsche mal einen schönen Abend, hä? Weil ich bin jetzt auch sicher schon eine Stunde dran. Da immer noch sag ich seit 7 Minuten aktiv, aber ich glaub dem das nicht ganz. Und ja, ein andermal wieder dran gehen. Also nochmal merci im JRB irgendwas für die guten Tipps, die zugeschaut haben. Oder noch in Zukunft werden da mal reinschauen. So, ja, und einen schönen Knopf nicht.